Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ay imeddukal, a timeddukal i d-yeqqimen yid-neɣ taṣebḥit n tmeddit-agi, neɣ tameddit n tṣebḥit-agi, ɣer la renvoyer sur la frontière. D amek i tetteddu, d ayen isehlen maḍi maḍi, ilaq ad teẓrem belli Mik Mik d ajernalis n tmurt n les Algériens, i yettɛicen di tmurt n Fransa mebla lekwaɣeḍ, amek i ixeddem bac ad yegzersi lmiti-ines, à chaque fois d-yeḍru un événement politique, un événement grave deg wayeḍ n tmura, ad iruḥ ad s-rafes-agi laman n Fransa, ad s-inin nekkini dinna, wa t-ṭṭfen ad t-ceggɛen, meḥsub ad xellṣen voyage ar dinna. Amek i yexdem ihi iḍelli, iruḥ ad s-rafes-agi laman n Fransa, ini-asen belli tamurt-agi-nwen teččur d meḥyaf, tamurt-agi-nwen teččur d racisme, tamurt-agi-nwen teččur d discrimination, ad ṭṭfen-t, cadden-t, rran-t deg charter, 27 heures plus tard, yewwi-t-id de l'Afrique du Sud, neẓra d acu meqqaren meḥyaf, neẓra d acu meqqaren la ségrégation raciale. Et ça tombe bien, parce que ɣef annect-a i yebɣa ad d-ihder, imi ilaq ad teẓrem belli iḍelli yemmut ugrawliw ameqqran, meqqren Nelson Mandela, à l'âge de 95 ans, ilaq ad teẓrem tout le monde est là, mačči d jeu de mots i xedmeɣ Nelson Mandela, tout le monde est là, mačči d jeu de mots i yettess wergaz-agi acḥal ayagi, imi ula d netta yečča aɣrum d aberkan di Berwagiya, ɣeḍlen-as-d ula d uglan di Berwagiya, imi yesɛedda-d ma drus 27 iseggasen, mbeɛd mi yella yettnaḍaḥ meḥsub ɣef meḥyaf i yellan gar iberkanen akked icebḥanen, nnan-ak belli yella ṣṣur d ameqqran i ihudd Barack Obama par la suite. Bref, nnan-ak belli daɣen aṭas meḥsub imeqqranen akk n ddunit usan-d ass-agi, ma ad d-nsiti kra kan, yella Ḥusin Daywu, yella Barack Obama, Angela Merkel, yella Sarkozy, llan aṭas, aṭas, imi yella yiwen aytmaten, qqaren-ak il brille par son absence, wagi, bien ma nniɣ-d anwa, neɣ ad tɛeqlem aytmaten, ula d netta c'est un grand homme, ula d netta yesɛa le prix Nobel, mačči le prix Nobel de la paix, c'est le prix Nobel de la pacification d'un peuple rebelle, ula d netta le chiffre-agi 27, ça lui dit quelque chose, ur d-yesɛedda ara di lḥebs, mais yewwi-d d imelyaren iṣerrfen di tmurt-agi le Golfe, ula d netta 27-agi, ça lui rappelle quelque chose, parce que ma drus 27 millions n les Algériens i yerra ɣer lḥebs, ihi bla ma nɛeṭṭel fell-awen, wagi qqaren-as gma-twen Abdelaziz Kat, ddunit merra tewhem, as-qqaren anda akka yedda wergaz-agi, ddunit merra tewhem, as-qqaren ayɣer akka ur d-iban ara wergaz-agi, llan wigad yeqqaren belli atan en stage bloqué ttaɛlim la Samba, parce que il est qualifié pour la quatrième fois consécutive à la Coupe du Monde-agi ara d-iḍrun di tmurt-agi n Brésil, ma di Lmuradiya, kul yiwen d acu ak-yeqqar, ma nekkni nexdem l'enquête-nneɣ, nufa-d les traces, aytmaten, atan di tmurt n Fransa, exactement, l'hôpital Val-de-Grâce, imi yuɣ tannumi acḥal ayagi seg wasmi yella meẓẓi, mi yekkonstipi ad iruḥ ar dinna, ma akka meqqar tura iḍelli aytmaten, isya belli hik Nelson Mandela, ula iruḥ ar Johannesburg, iruḥ-d ar Val-de-Grâce-agi. Nekkni nessawel i yimḍebbren n Val-de-Grâce-agi, nnan-aɣ-d a weddi, iruḥ-d wergaz dans un état très, très grave, furieux, ak-yeqqar ad libérer Nelson Mandela, parce que yeǧǧa di lḥebs, yenna-k ad libérer Nelson Mandela, neɣ ma ur d-tuɣal Lezzayer ar Fransa, neṭṭef-it, nerra-yas tisegnin i iderwicen, nenna-as a weddi keččini tesɛiḍ un problème de mémoire, tesɛiḍ un problème d'orientation géographique et politique, tesɛiḍ un problème de la folie de grandeur, parce que ak-yeqqar belli nekkini ugareɣ Barack Obama. Bon, acu awen-nini, nekkni ur d-nettserriḥ ara arma yeḥya si tiyita-agi n lehlakat. Nekkini d acu awen-d-iniɣ aytmaten, akka ttwaliɣ, rqiqet ma d iḥellu, imi tlata lehlakat-agi d-uddren, ulac akk win i yesɛan ddwa. Bref, nuɣal ɣer tɣeṭṭen-nneɣ, ur ẓriɣ ara akk ɣef wacu ara k-d-ḥkuɣ ɣef Bouteflika. Normalement, c'était prévu ad xedmeɣ un hommage i Nelson Mandela. Bref, Nelson yemmut, vive Mandela.